eestlasi ja oleme väga rõõmsad, et näeme teid noorte ja tuleviku seminaril. Soovime teid üllatada, teie südant puudutada ja oleme panustanud kõik ühes koos, et meie tänane sündmus jääks teile kauaks meelde. Meie noorte seminari avakõneks anname sõna Esto peakomitee juhile Sirle Söödile. Palun. Austatud minister, kallid noordelegaadid ja külalised. Esto 2019 kannab pealkirja Meie tulevik. Head noored siin saalis ja kes te vaatate meid veebis, teie oletegi meie tulevik. Eestluse edasiviijad ja Eesti rahva diplomaadid maailmas. Üheskoos, kokku hoides ja organiseeritult suudame rohkem ja kauem. Noordelegaadid, teie abiga loome ülemaailmse Eesti noorte võrgustiku. Selleks, et toetada üksteist eestlasi välismaal. Ja selleks, et olla toeks Eesti riigile. Eesti riik vajab meid. See väike Eesti, mis on tuhandete inimeste südames ka võõrsil. Meil on ees 6 põnevat päeva, et üksteist tundma õppida ja Eestit avastada. Arutada ja mõtiskleda eestluse hoidmise teemadel ning mõelda ühes koos, kuidas edasi. Iga ühe arvamus on tähtis. Iga okas loeb. Kõik sõltub meist, minust, sinust, meie suhtumisest, väärtustest ja usust koostöö jõusse. Minister, young delegates, dear friends. Esto 2019 has been labeled our future. Dear young delegates here in this room and wherever you may be following us online, you are our future. The ones who will carry on the Estonian culture and identity outside Estonia. We can achieve more if we are acting together and in organized way. Young delegates. With your help, we can create a global network of young Estonians to support each other and Estonia. Tiny Estonia needs us. We have 6 exciting days in front of us to get to know each other and to discover new aspects of Estonia, to discuss what it means to be an active Estonian abroad. Everyone's opinion is important and everyone counts. Our future depends on us, on you and our attitudes, our values and our trust in the strength of cooperation. Thank you. Aitäh. Nii, järgmiseks meil on suur au võtta vastu Eesti rahvastikuministrit Riina Solmanit, kes tervitab üle ilma kokku tulnud eestlasi, meie külalisi ja kohaliku kogukonda. Palun. Suur aitäh. Head Esto päevadest osavõtjad, armsad noored, mul on väga suur au seista täna siin teie ees ja teiega kõneleda. Ja lubage mul ette kanda need mõned mõtted, mida ma koos oma heade nõunikega, kes ka täna siin saalis on, mõtlesin, enne kui teie ette astusin, et mõtetel oleks natukene sügavam sisu. 72. aasta juulikuus
magas üks paarinädalane tüdruk Kesk-Eestis Viljandis oma muretut lapseund, teadmata, et tuhandete kilomeetrite kaugusele ookeani taha Torontosse on kogunenud tuhanded eestlased maailma eri paigust, kinnitama oma veendumust Eesti rahva igavesest ja püsivast õigusest vabadusele, enesemääramisele ja iseseisusele oma isademaal ja rahvuslikul territooriumil ning mõistma hukka kommunistliku okupatsiooni Eestis. Alanud olid esimesed Esto päevad. Esimest Estot kokkuvõttev raamat algab sõnadega. Mõte sai teoks. Kaks pikka aastat eestlase visadust, jonni ja tööd. Väsimatud tööd oli riita laotud. Ligi paarikümne tuhandeline piduliste arv Torontos igipõlises indiaanlaste kohtumispaigas ületas kõik lootused ja lõi eestlastele üleva tuju. See oli alles vägi. Seda tasus vaadata. Teadagi on tore statistikast lugeda, et eestlasi vabas maailmas on nii ja nii palju. Aga oma silmaga näha Torontos, see oli hoopis ise asi. Ja nii nagu sirgus suuremaks see väike Viljandi tüdruk muutus samal ajal aina vägevamaks vabas maailmas elanud eestlaste hääl. Kord 4 aasta tagant toimuvatel Esto päevadel. Aga loomulikult ka Esto päevade vahelisel ajal nendes paljudes riikides, kus nad elasid, et nõuda meeleavalduste, pöördumiste ja kohalike riigijuhtidega suheldes Eesti maale ja rahvale vabadust ja iseseisvust. Kui 88. aasta detsembris jõudis Austraalias Melbourneis toimunud viiendatele Esto päevadele sadakond, see noor Viljandi neiu, kellest vahepeal oli saanud tallinlane, sai nautida seda piiriteta maailma ning tunda ennast osana ülema ilmsest eestlaskonnast. Meil on põhjust olla tänulik kõigile nendele inimestele, kes läbi aegade on erinevates riikides Esto päevi korraldanud ja nendel osalenud, andes oma ülisuure panuse võitlusse Eesti iseseisuse taastamise eest ning eestluse hoidmisse maailmas. Täna seisab see kunagine Viljandi tüdruk, kes on paar nädalat vanem kui Esto päevad siin teie ees, head noored, et võtta osa oma elu esimestest Esto päevadest ning arutada koos teiega eestluse tuleviku üle maailmas. Saame rõõmuga nentida, et teisegi Esto päevade vanuse, kunagise Viljandi tüdruku seismist, täna siin teie ees, meie hulgas on üks veel, see on minu klassiõde Mari-Liis, kes õpetab Soomes eesti keelt ning on meie noorte ja tuleviku seminari toimkonna juht. Tervitused sulle, Mari-Liis, kallikene. Julgen arvata, et eestlasi on elamas üha suuremas hulgas maailma eri riikides. Igal pool ei ole küll suurt eestlaste kogukonda, kuid paljudes riikides on märkimisväärses suuruses seegi. Ilmselt on siin kohal üleliigne rõhutada Soomes elava eestlaskonna arvukust ja panust Soome ellu. Kas suurte eestlaste kogukondade olemasolu teistes riikides on Eesti riigi seisukohalt hea või halb? Kas üldse võib ning aidanud esindada Eesti seisukohti oma asukoha riikides. Eesti valitsus soovib omalt poolt luua tingimused, et see hea koostöö jätkuks ja meie välismaal elaval Eesti kogukonnal oleks kindlus oma missioonirikkas tööd Eesti hea tahte saadikutena mujal maailmas jätkata. Sellest eesmärgist lähtudest moodustas Eesti valitsus eelmisel nädalal uue valitsuskomisjoni, ülema ilmse eestluse koostöökomisjoni, mida ma rahvastikuministrina juhin ja kuhu kuulub peale minu veel 4 valitsuse liiget. Äärmiselt oluline on see, et sellesse kuuluvad ka 4 väliseesti suurema katusorganisatsiooni esindajad. Ma loodan väga, et sellel komisjonil saab olema oluline roll väliseesti kogukondade eluga seotud teemade viimises Eesti valitsuse ja riigiasutusteni. Head noored! Olete enam kui 60 delegaadina esindamas siin ligi 30 riiki. Ma olen enam kui kindel, et te olete oma asukoha riikides aktiivsed mitte ainult eestlaste kogukonnas, vaid ka väljaspool seda. Tänapäeva maailmas oleks see teisiti mõeldamatu. Pean aga siiski omalt poolt väga oluliseks, kui eestlastest noored
saavad olla ühiselt tegutsemas ka nii ajaloolistes kui ka uutes Eesti seltsides, Eesti majades, Eesti kogudustes ja pühapäevakoolides, Eesti koorides ja tantsurühmades, metsaülikoolides, skaudi- ja kaidirühmades ja teistes ühendustes. Esivanemate pärandi hoidmine ja nende tegevuste edasikandmine on see järjepidevus, mis tugevdab ja väärtustab nii pere. Hea meel, kallid noored, kui te saadaksite mulle otse või organisatsioonide kaudu omi mõtteid, ettepanekuid ja ootusi selle kohta, mis saab uues programmis teie arvates olema või mis võiks saada seal olema. See programm saab olema tehtud eesmärgil, kuidas väliseesti kogukonnad oleksid kõige paremal viisil Eesti ellu kaasatud ning kuidas me kõik ühiselt saaksime teha meie väikese Eesti suuremaks. Üks digimaailma võimalus, millega te olete kindlasti kursis ja mis on mõeldud Eesti suuremaks tegemiseks, on Eesti e-residentsus. E-residentsus on mõeldud küll nendele, kellel ei ole Eesti kodakondsust, kuid tegelikult on ju tihti lugu välisriikide kodanikud needki, kes kuuluvad liikmetena eestlaste kogukondadesse või perekondadesse erinevates riikides. Ning kindlasti saate soovitada e-residentsust oma sõpradele, kes ei ole küll eestlased, aga soovivad olla mingil kombel seotud Eesti riigiga. E-residentsus annab inimesele võimaluse kasutada Eesti e-riigi teenuseid ning samuti ka näiteks asutada ettevõtet Eestis. Nagu olete ka võib-olla kuulnud, siis kinkis Eesti riik sümboolselt oma e-residentsuse näiteks ka eelmisel aastal Eestit külastanud paavst Franciscusele. Head kallid noored! Rahvastikuministri koht loodi Eesti valitsusse selleks, et süsteemselt kavandada Eesti riigi rahvastiku- ja perepoliitikat. Ja mul on hea meel, et praegune valitsus on seismas tugeva ja terve perekonna eest. Meie jaoks on väga olulised lapsed ja noored ning ka perede toimetulek üldiselt, kokkuvõtlikult, peresõbralik Eesti. Tugevad ja terved on... Tere! Paljud mind eile juba nägid, aga nüüd näevad teises kastmes. Ronald Reagan on aastal 86, kui ta oli president, öelnud, et The 10 most terrifying words in English language are Hi, I am from the government, I am here to help you. Minu kõige sagedamine öeldud lause on tere, ma olen Liina Viies, peakonsul, kuidas ma saan teid aidata? Ja miks ma seda siis nii palju ütlen? On see sama põhjus. Eestasi on palju. Nüüd on tähelepanu küsimus. Eile panite tähele, palju elab Soomes eestlasi, mis te arvate? 75 000 tuli pakkumine, kas 72 000 lähevad täpsemaks ja soojemaks. Ja, et palun järgmine slaid. Hetkel, nagu te näete, see number on jõudnud peaaegu 71 000, aga ma võin valetada. Nimelt võtame ainult kord aastas välja selle imepärase numbri. Ole hea, pane järgmine slaid. Et ka siis öelda, kes nad siis täpsemalt on, siis võib-olla vaadates otsa, et noori alla 18-aastase on 13 500 peaaegu, isegi üle selle, ja lapsi sünnib kohegi juurde. Ja mida ma võin veel öelda, et tegelikult enamus inimesi, kes siin Soomes elavad, on kõvasti tööealised ja tegusad ja toredad inimesed. Nii et umbes 50 000 elab siin eestlastest Soomes, aga me teame, et eestlased on töökad. Nad sageli tulevad siia, nad alguses kaotavad natuke kvalifikatsioonis, aga enamasti sissetulekutes võidavad. Aga nad on nii töökad, et nad jõuavad üsna kiiresti ka oma karjääri redeli siis samale pulgale tagasi. Nii et see on siis see positiivne pool, millega ma kokku puutun. Aga miks ma ikka seda lauset siis kohegi ütlen, et kui see kõik nii positiivne on, siis ma pean rääkima nüüd mõnedest asjadest, mis puudutavad teid kõiki, hoolimata sellest, kas te olete täna nüüd Soomes või aegalt rändate ringi. Minul on jälle üks küsimus. Noored, kellel on Eesti pass, ostab käe ülesse? No nii, siis see puudutab teid, on väga relevantne. Palun järgmine slaid. Ja see on minu töö üks osa. See normaal, konkreetne dokument esitati mulle mõni aeg tagasi. Nagu te näete, vanema hoidis oma lastelast, seni kui ta pannkooke küpsetas, sai väiksed lisandi. Ilmselt selle dokumentiga ilmselt reisida ei saa.
ma räägingi mõnest müüdist, millega me tõsiselt kokku puutume, on see, et hoolimata sellest, et teil on olemas lennukipiletid, hotellibookingud, te lähete pulma või mis iganes kohtumisele, siis palun, vaadake ennem kodus järgi, kas teie pass kehtib. Okei, sellega tõesti reisida ei saa, aga kõige tüüpilisem viga on see, et inimene isegi unustab ära, kas ta pass kehtib ja mis sellega on. Ma panen teile südamele. Te teate oma sünnipäeva, aga te sageli ei tea teie passi sünnipäeva, ehk millal ta välja on antud. Ehk see on teine asi, millega ma kõige rohkem kokku puutun, et inimesed, kes rändavad maailmas ja kõik läheb väga hästi, me kunagi ei usu, et meiega kunagi midagi üldse kuskil juhtub, sest et, no, see on ju ebaloogiline. Et sa planeerid ette, et ma lähen Helsingisse ja siis, okei, ma näiteks kukkun või jään auto alla. No te ei mõtle, see ei ole kategooria. Aga inimestega juhtub. Umbes 1000 juhtumit aastas on tavaliselt välisministeerium, kus inimesed tõsiselt abi vajavad. Suur osa juhtub nendest ka Soomes. Et meil on umbes suurusjärg 300-400 juhtumit aastas, kus me peame tõsiselt inimestele abi osutama. Ja seetõttu ma panen teile veel ühe asja südamele. Kui te rändate maailmas ringi, siis hoolige iseendast ja oma lähedastest sellega, et kui te rändate, te teete endale kindlasti kindlustuse. On ju? Miks ma seda ütlen? Sellepärast, et kindlustus aitab teid välja sellistest olukordadest, kus teil endal rahakott ei ole puuga seljast. Ei pea miljonär olema, et kulutada nagu pärast traagiliste sündmuste põhjal. Ja teine asi, andke siis oma poliisist teada kui oma lähedastele. Siis oleks väga hea, et pärast on nagu lihtsam asju ajada. Aitäh! Oh jah, ja siis on veel selline müüd, millega me ka kokku puutume, et eriti eestlased, ma ei tea miks, ilmselt ka teised rahvused, kui te lähete turistiks kuskile või rändate, siis me alati arvame, et selle riigi seadused ei ole minu jaoks. Ja tähendab, et see on nagu kohalikud inimesed, nad on kirjutanud seadused oma ja nad teevad kõike väga veider, väga teistmoodi. Aga tegelikult on see meid kõiki puudutav. Ühel ka sealt võib vaadata ja sellest on olemas ka mobiilirakendus reisi targalt, mida saab tasuta alla tõmmata. Nii et teie enda teha on, et maailm oleks lahedam koht. Ja palun, järgmine. Ja see on see, kui käsi. Nii. Ja mul paluti edastada teile oma unistus. Okei, ma võiks kõigepealt unistada seda, et ma ei peaks seda tööd tegema ja te kõik olete kõige targemad. Ja, aga tegelikult minu tõeline unistus on see, et kõik eestlased, teie täna siin, teie täna seal kuskil kaamerate taga, kui iga eestlane, kes rändab, elab välismaal, töötab välismaal, teeb seda ja mõistab, et tema ongi Eesti saadik, tema ongi see, kellest kõik vaatavad ja saavad teada, et ta on eestlane. Ja tõsenaga, mõelge selle peale, et kui te teete seda, mida te teete kirega, armastusega, te leiate endale uusi sõpru, siis leiab Eesti ka endale uusi sõpru. Ja et nii sellega läheb Eesti suuremaks. Nii et aitäh teile, tehke seda, mida teete südamega ja siis me kohtume kuskil jälle. Järgnevalt vaatame Helsingi ülikooli eesti keele külalisprofessori Martin Ehala tervitust noortele. Ja nad sellepärast ei osale seksielust
ja ma arvan, et ma olen ise ka üks selliseid nähtamatu. Et ma väga aktiivselt ju Soome eestlaste seltsielus ei osale, vahest mõni kontsertil käin või mõnda teatritükki vaatan, sest kõik mu elu ja kõik mu sotsiaalne võrgustik tegelikult on Eestis. Teistel mul ei ole Soome elu. Küsimus, mida tasuks nii-öelda sotsialistiliselt täiesti analüüsida või teha mõni magistri töö, et see kõik sõltub nagu paljudest teguritest. Ma ei saa sellele vastata, sest ma ei tea, mis olukorras nad seda tegi, kas seal oli siis ollasi kõrval või ei olnud või kuhu tahes ja siis tekib see kontakt nagu Eestiga, et on Eestis on sõpru ja näiteks jõuluvaheajal need sõbrad teevad midagi lahedat. See Soome eestlaste seltskond elab väga aktiivselt tegelikult, järjest aktiivsemalt, et kuigi see ei olnud algselt selline nagu rahvuslikult nagu meelestatud, nagu ütleme peale teist maailmasõda, kui inimesed olid sõnnitud emigreeruma ja nad olid väga tugevasti Eesti asjast väljas, siis see Soome Eesti seltskond on lihtsalt sellepärast saame, et neil on niimoodi mõnus. Soome saatkonnas oli lausa järjekord. Valimistele. See ei ole lihtsalt üksikud inimesed, mingisugune 100 000 inimest, kes kuidagi nähtamatult on Soomes või. Nad on väga nähtavad, nii et kui trammiga sõidab seda liini 7 ja 6. Helsingi on ikkagi suhteliselt Põhja-Tallinna moodi juba seal välja. Aga jah, mis on noorte seminaar ilma noorteta? Olme väga õnnelikud, et Tartust on tulnud Jaan Poska gümnaasiumist Merilin Miks tutvustama meile uurimust eestlusest säilitamisest välismaal. Palun väga vabandust. Ja, minu olen siis Merilin. Tere kõigile ka minu poolt taaskord, kes ei, keda ma veel ei ole näinud, kellele pole tere öelnud. Mina siis tutvustan teile oma möödunud õppeaastal kirjutatud uurimistööd siis eestlastest välismaal 21. sajandil. Mul oli kaks nii-öelda uurimisgruppi. Olid siis väliseestlased ja olid minu kooli õppilased, Jaan Poska gümnaasiumi õppilased, ehk siis Eesti noored. Kokku oli üle siis 300 osaleja vastaja. Üldisemad küsimused, mis ma siis väliseestlastelt küsisin, olid nende välismaale kolimise põhjused, nende eluolu välismaal ja nende tuleviku plaanid, näiteks kas nad plaanivad Eestisse tagasi kolida. Ja õpilaselt küsisin siis nende suhtlust nende tutvusringkonnas olevate väliseestlastega ja siis nende endi tuleviku plaanid, kas nad plaanivad tulevikus näiteks välismaale kolida. Nagu esimesel graafikul on näha, siis peamised vastajad olidki siis Soomest või Suurbritanniast ja nad kolisid välismaale siis töö pärast või siis mingite palgaprobleemide pärast ja muude põhjustel on näiteks, et mindi keelt praktiseerima või siis lihtsalt taheti saada välismaale elamise kogemust. Kui ma küsisin väliseestlastelt, kuidas identifitseerivad ennast. Nad ei soovi, et lapsed läheksid Eestisse, ütlesid, et nemad ei näe seal Eestis neile tulevikku. Alumine graafik näitab seda, et kui tihti suhtlevad eestlased siis kohalikus kogukonnas omavahel. Ja nagu näha, on suhtus üsna tihe, kui need, kes ütlesid, et üldse ei suhtle, siis peamiselt sellepärast, et need, kes mul uurimuses osalesid, seal ei olnud teise eestlasi või siis lihtsalt ei saada paraku omavahel läbi. Ülemine graafik näitab siis seda, et kui tihti käivad väliseestlased Eestis, nagu näha siis peamiselt mõned korrad aastas või kord aastas, mis ikkagi näitab seda, et eestlased on huvitatud Eestisse tagasi tulemisest ja Eestiga kontakti hoidmisest. Ja kui ma küsisin, et kas sa soovite Eestisse tagasi kolida tulevikus, siis üsna palju ütlesid, et nad ei oska veel öelda või siis
pigem ei koliks või ei ole plaanis kolida ja peamiselt ei tulda tagasi sellepärast , et ollakse hirmul , kuidas neid Eestis vastu võetakse ja kuidas nad siin hakkama saavad . õpilaste tuttavad siis peamiselt elasid ka Soomes ja Suurbritannias , mis siis näitab juba Soome suurt populaarsust . ja ka nemad kolisid siis välismaale peamiselt töö pärast või siis õppimise pärast . kui ma küsisin õpilastelt , kui palju on nende tuttavad välismaal eestlasteks jäänud , siis nemad ütlesid , et nad on eestlased , sest nad räägivad eesti keelt . ja samas öeldi ka , et nad söövad Eesti ja teevad Eesti rahvustoite ja neil on Eesti traditsioonid väga olulised ja nad õpetavad eesti keelt oma lastele ja neil on kontakt Eestiga hästi tugev , sest nad tulevad pühadel siia tagasi ja nad suhtlevad väga hästi . siis nemad ütlesid , et nii õpilased tegelikult kui ka väliseestlased ütlesid , et oleks vaja stabiilsemaid töökohti ja äraelamist võimaldavamat palka , ehk siis palk ja hinnad peaksid olema tasakaalus . Öeldi ka seda , et Eesti ühiskond võiks olla avatum , Eesti väliseestlastel oli väga südamelähedane topeltkodakondsuse teema , aga öeldi ka seda , et hirm on tagasi pöörduda , sest et kardetakse , et Eestis ei võeta neid enam soojalt vastu ja õpilased ütlesid seda , et võiks olla rohkem õppekavasid , sest et muidu minnakse välismaale õppima ja paraku sinna ka töö pärast jäädakse . kokkuvõtteks siis nii palju , et eesti keel on paraku ununemas , kui kultuuritraditsioonid säilivad ja ma arvan , et Kaisto on väga hea näide sellest , et ikkagi eestlased välismaal on huvitatud eestlusest ja eestluse hoidmisest , aitäh . nii , aitäh , Merilin . ja nii , oleme väga rõõmsad , et saame teile tutvustada Tartu Ülikooli teadlaste Laura Asmusi , Pihla Siimu ja Keiu Telve uurimuse Liikuv ebavõrdsus , hargmaised pered Eestis ja Soomes raames tehtud projekti , see oli siis , kui Soome läksime . koomiksite näitus on avatud Kuressaares suve lõpuni . varsti ilmuvad trükist nende uurimust kajastavad rändelood ka raamatuna ja neid koomikseid saavad siis soovijad laua alt pärast seminari võtta . nii , kui te tahate neid juurde lugeda , siis jah , hiljem saab siit laua pealt võtta , aga järgnevalt teeb Tampere Ülikooli antropoloog Jaanika Kinkumets ettekande eestlaste kultuurkapitalist ja etnilistest hierarhiatest . Et selle all ma mõtlen , et see tuleb siis otseselt prantsuse sotsioloogi Pierre Bourdieu teooriast ja kultuuriline kapital siis tähendab sellist normatiivset raamistikku , et tavasid , kombeid , meile harjumuspäraseid ja selliseid automaatseidki mõtlemis- ja käitumisviise , et kuidas me ühiskonnas nagu käitume ja see on siis nagu seotud meie sotsialiseerumisega suuresti , et sellised koodid , mis tulevad automaatselt ja mille üle me tavaliselt ei mõtle . ja etnilised hierarhiad , see tähendab siis seda , et kuidas erinevad etnilised rühmad ühiskonnas ennast positsioneerivad
ja reeglina siis suhtes teistesse etnilistesse rühmadesse. Et näiteks Soome ühiskonnas on päris palju aega tagasi juba, aga on tehtud uurimus, kus soomlased positsioneerivad eestlasi siis hierarhia tippu, et nad on nagu sellised kõige migrandid, kellele vaadatakse nagu kõige paremini. Ja samal ajal kui siis venelased näiteks on seal hierarhia altpoolt vist kolmandal kohal, aga see on üsna kaua aega tagasi tehtud uurimus. Ja ühesõnaga see tänane ettekane siis põhineb sellisel praegu käimasoleval teaduse ja kunsti koostööprojektil ja kus me keskendusime Soome suurematele etnilistele rühmadele, etnilistele keeleliste rühmadele, kes on siis venelased number 1 ja eestlased number 2. Ja me tahtsime teada, et kuidas need etnilised rühmad positsioneerivad siis üksteist suhtesse nagu nendesse kahte rühma peale, et ja nad on nagu mõlemas kohas üsna hästi juurdunud. Et see transnationalism võib-olla viitab natukene millelegi muule kui paiksusele. Nii, ja et ühesõnaga, et tõepoolest, et eestlased väga intensiivselt reisivad ja üldsegi, et on nagu kahes riigis korraga. Aga see ei tähenda seda, et kõik eestlased seda Soomes teeks. Et tuleb meeles pidada, et on ka väga teissugust käitumist. Järgmine slaid. Nii. Projekt, millest ma siis räägin või mille ma toetun, on konefondi rahastatav teaduse ja kunsti koostööprojekt. Ja meie üks lõpptulem selles projektis on Tampere Stelaka teatris etenduv siis teatritükk järgmisel kevadel. Aga nüüd teaduspoolest siis rääkides, et me uurime neid etniliste rühmade vahelisi, siis seda, kuidas need rühmad ise ennast positsioneerivad just nimelt sotsiaalmeediales toetudes, ehk millel on oma spetsiifika täiesti. Ja võib järgmise slaidi panna. Ja me kuime seda, ühesõnaga, mida me teeme selles uurimuses on, et me tõesti me jälgime, kuidas eestlased sotsiaalmeedias käituvad. Me oleme võtnud vaatluse alla siis Eesti andmestiku puudutavalt kaks suurt Facebooki rühma. Rühriu. See, millised need rühmad on, kes sinna kuuluvad ja mida nad üldse teevad. Järgmise slaidi võib kohe ka panna. Okei. Okay. Ja, mis ma nüüd patukene spikerdan. Ja miks inimesed siis üldse seal, tähendab, kõigepealt võib öelda, et eestlased on väga, Soomes elavad eestlased on väga aktiivsed sotsiaalmeedia ja sotsiaal, just Facebooki, mitte niivõrd Twitter, see ei ole nagu nende vahend, niimoodi üldiselt rääkides. Et Facebooki rühmad, jah, ja mis seal tehakse? Number 1 on siis selline informatsiooni otsimine, informatsiooni jagamine. Et see on ikkagi nagu number 1, et kui küsimus tuleb, et kus täna õhtul on hea pidu või midagi sellist, siis see läheb sinna üles ja vastus leitakse või kui on mingi tervise probleem või nii edasi. Ja teine on siis selline reklaamtegevus, et oma teenuseid väga aktiivselt reklaamitakse, sest eestlasele Soomes on väga oluline osta teenust nagu teise eestlase käest väga tihti. Erinevatel põhjustel. Ja kolmas asi on siis selline kuulumistunne, et inimesed tahavad kuhugi kuuluda. Ja teise ühiskonna kolides, kus neil ei ole sellist laiapõhjalist sotsiaalvõrgustikku, Facebook aitab seda tunnet leevendada, seda kuulumistunnet. Ja üritatakse sellist oma siis sellist kogukonda leida, kuidagi ennast uuesti siis oma identiteeti luua. Ja nii edasi. Võib edasi panna järgmise slaidi. Nii. Ja tänase päevaga seos siis ma just keskendun nagu eestlastele ja et kuidas eestlased positsioneerivad ennast üksteisesse. Ehk siis, et eestlased ja eestlased. Et see on üks üllatavalt suur
nagu selline muster , mis tegelikult nendest rühmadest tuli , et üllatavalt palju , et me arvasime , et eestlased räägivad rohkem , noh , et tuleb sellist , et meie ja versus soomlased , meie versus pagulased , aga tegelikult on meie versus meie . ja mille põhjal , et ühed eestlased siin Soomes on head ja teised on pahad . ja küsimus on siis , et miks ja kes on ja kes kuhu kuulub , eks ju . ja tuleb välja vähemalt meie teoreetilisest vaatepunktist , et asi on nagu kultuurilises kapitalis . Et kultuuriline kapital on selline , et kui , et mida sa siis oma kodumaal , eks ju , omandad sünnimaal tavaliselt selle sotsialiseerumise käigus . Ja kui sa siia Soome tuled , siis see olemasolev kultuuriline kapital ei toimi . Et sa pead omandama uue teistlaadse kapitali , sest kuigi Soome ja Eesti kultuuri nähakse väga lähedastena , siis tegelikult selleks , et kultuuris päriselt aru saada , et nagu neid allhoovuseid hoomata ja opereerida , ahah , okei , läbi kohe et siis tuleb õppida seda teise kultuuri lahti muukimist ja selle põhjalt tegelikult seda positsioneerimine toimub , et need , kes omandavad väga hästi ka Soome kultuuri , need tegelikult nad oskavad nagu , nad tunnetavad , et millises , et see ei tähenda , et nad unustaks ära Eesti oma , vaid nad väga sujuvalt opereerivad Soome ja Eesti kultuurilise konteksti vahel ja võib arvata , et kui nad lähevad , kui nad peaksid minema Eestisse tagasi , et siis sedavõrra on nad Eestis veel edukamad oma kultuurilise kapitali siis kasutajad ja nagu võidavad sellest . aitäh ! nii , ja järgnevalt vaatame Tuklase Seltsi koolitus- ja lõimumisjuhi Järvi Lippasti tervitust noortele . Üritusi, kus on tuhandeid ja kümneid tuhandeid, aga oluline ei ole ju see, mitu inimest seal on, vaid oluline on selle ühe inimese emotsioon, see, mida see üks inimene selle ürituselt saab. Et tegelikult võib vabalt olla niimoodi, et saja inimesega ürituse mõju on väiksem kui üritus, kus on need kaks inimest. Selavad eestlased saaksid gümnaasiumis eesti keel õppimist jätkata. Aga ma tahaksin, et Soome põhikoolilapsed ja Soome gümnaasiumilapsed saaksid eesti keelt võõrkeelena õppida. Mu unistus tekkis ausalt öeldes selle sama intervjuu ajal. Ja nendele küsimustele vastates sain ma teada, et üks minu unistustest on see,
et Soomes oleks eestlastel põlvkondade vahel tugev side. Nii, kuigi jah, Soomes on suurim väliseestlaste kogukond, siis tunneme siiski ka meie muret kodumaa tuleviku pärast. Ja nüüd vaatamegi valikud Birgit Pühe näitusest, kuidas me kestame. Oma sõpradega Eestis aega veeta. Pikk vahemaa viin mind lahku endisest parimast sõbrannast. Ma ei saa Eestis õnnetada käia. Jõulud pean veetma ma Soomes, mitte Eestis koos oma perega. Soomes pole suksed. See on jaanipäeval luetud. Võimas väikse loojang Eestis. Ja ma tahaksin hoida tihedamini oma vanaema käest. Saame hoida sidet Eestiga ja see on ääretult kurb ja väga kahju on sellest, et me peame tihti peale hoidma sidet läbi Skype'i või kirjadel ja nüüd me jagame teiega oma vanaema ja vanaisa kirju. See on suur mind, aga väga suur igatsus, kootus. Kõik minu lähedased elavad minust kaugel. Kordagi ei katsime kõiki võrdsed. Ujad ütlega olen kõige rohkem lapsena koos olnud. Ta on saanud kõdagi väga lähedaseks. Valiti maailma õnnelikumate inimeste maaks. Alati on taga oodatud Eestis. Välismaal on kõige rohkem eesti keele õpetuskohti Soomes, sest siin asub suurim ja noorim väliseesti kogukond. Kuigi need õppekohad
tunduvad kaardil nii sarnased, on see muljepetlik. Mitmetes linnades on suurim kogukond ja huvi emakeele õppimise ning kultuuri hoidmise vastu aktiivsem. Mõnes linnas on aga lapsi liiga vähe, et saaks õpetust üldse alustada. Kõige rohkem eestlasi paikneb Helsingis. Ometi on pealinna kõrval Vanda linnas eesti keelt õppivaid lapsi ja noori rohkem. Eelmisel aastal kasvas õpilaste koguarv lausa rekordiliseks. Vandal õppis kokku 700 eesti last. Eesti keele õpperühma saab enamasti avada 5 lapsega. Mõnes linnas avatakse rühm 8 või 10 õpilasega. Kaugel Põhja-Soomes Utsio linnas õpitakse aga rohkem Skype'i teel. See on omamoodi tunne, kui õpetaja juhendab lapsi nii kaugelt. Olen seda kogenud 3 aastal, kui õpetasin korraga Vanda ja mu sünnilinna Viljandi põhikoolide keskastme õpilasi Skype'is. Imelik, me ei kallistanud kunagi. Geograafiliselt lähedane asukoht mõjutab omakorda oma kultuuri ja emakeele hoidmist. Eesti on meile ju nii lähedal, et lausa ilusa ilmaga võiks seda üle mere nähagi. Paljudel peredel ongi 2 kodu, üks Eestis ja teine Soome. Eesti lapsed saaksid ka eesti keeles õppida. Et kui nad tavalises Soome koolis õpiksid, no siis nad saaksid ka mõne võrra eesti keeles õppida. Siis nad saaksid õppida need 2 nädalatundi eesti keelt oma emakeelena. Meil on niimoodi, et meil on Soome põhikool, tavaline Soome põhikool, mille juures siis on 2-keelne Soome eesti õppe. Et selles koolis on 800 õpilast, aga nendest umbes 100 on siis 2-keelses Soome-Eesti õppes. Ja need, kes tulevad 2-keelses õppes ja need lapsed siis peavad oskama eesti keelt niimoodi, et me ei õpeta neile eesti keelt, vaid me hakkame neid õpetama eesti keeles. Ja nad käivad meil esimesest 9. klassini ja selle aja jooksul, 9 aasta jooksul, nad õpivad umbes 40% kõigist õppeainetest kaasarvatud siis eesti keelse hulgas ja on soovinud oma last tuua meie kooli ja panna meie 2-keelsesse õppesse. No eelkõige sellega, et nad meie koolis õpivad, et nad on huvitatud sellest, et nad saaksid koos teiste eestikeelsete lastega õppida eesti keeles. Ma arvan, et nad loevad võib-olla rohkem eestikeelseid raamatuid, võib-olla vaatavad rohkem eestikeelseid filme. See on nagu väga perekeskne kaose, et otsus kui palju eestikeelis ja kui palju muus keeles. Kõige rohkem unistame ma loomulikult sellest, et meile ikka jätkuvalt õpilasi juurde tuleks ja et me ikkagi kestvalt saaksime oma tegevust jätkata. Nüüd, kui me oleme 23. aastat juba õpetanud Eesti lapsi, nii et vähemalt 23 järgmist aastat oleks ka lapsi, kes tahaksid tulla meil õppima. Nüüd anname sõna Vanda eesti keele lektorile Mari-Liis Hendriksonile. Kallid külalised ja sõbrad, täna räägin teile oma Soome tulemise loo. Ma õpilased ütlevad mulle tihti, me ei suuda uskuda, et sinuga juhtub kogu aeg nii imelike ja kummalisi asju. Vahel imestan ise ka. Saime meie tagasi mu ema vanaisa 4 laeva. Suurim neist Eesti Ingeri nimeline 100 inimese reisilaev sõitis Narva ja Viiburi vahel ning üks laevadest oli veel alles Emajõel. Pärandi hoidmist on mulle õpetatud juba noorena. Meie pere kallim reliikvia on mu ema vanaema vanaema kuldne kihlasõrmus. Ta tuli Rootsist Saaremaale tööle ja vandud õdedega, et Eestis mehele ei lähe. Õnneks ta murdis vannet ja mina sain ka nii sündida.
Olen ainult selle sõrmuse hoidja. Selle kandmise õigust mul ei ole. Selle saab alati noori mõde. Mu vanaema oli noorim, mu ema oli noorim ja õnneks on ka minu noore mõde, kellel on kaks tütart. Nii et peretraditsioon saab jätkuda. Kõige armsam on mulle aga ema-ema hääl. Lindistasin teda, kui olin 14-aastane. Memme tuli paluda mitu suve. Ta ei julgenud ju sõjapärast kõike rääkida. Väga harva, kui olen kurb, saan ikka veel kuulata oma memme naeru. Tema pärandit hoiab Eesti Kirjandusmuuseum. Soome tulemine käis väga kiirelt, 3 päevaga. Olin olnud Eestis töötu, sest lõpetasin ise õpetaja töölepingu, et saada koolijuhi magistrikraadi. Kallid noored, varuge alati vähemalt nädal lisaaega, kui lõpetate ülikooli. Oli ainus kord elus 3 ööd järjest magamata ja tantsisin köögis kaerajaani. Nii ei jäänud uniseks. Tegelikult polnud seda lõputunnistust nii väga nii kiiresti vajagi. Sain selle aasta hiljem 4 kuuga Tampere ülikoolist. Soome tulles ei teadnud ma vandalinnast midagi. Isa küll. 100 õpilase ja vandal kokku on 600 last. Enam ma neid kokku lugeda ei suuda. Isegi spordisaali seinale ei mahuks see puu ära. Kahjuks leiavad Soomes paljud Eesti lapsed ja noored erinevaid põhjuseid, miks tundidest loobuda. Nii ootan ma oma lapsi tunnis. Eesti keele tundi ei sobi minu tunniplaaniga. Mul on valusad kogemused Eestist. Ei taha neid meelde tuletada. Tund on iga ja 3 kilomeetri kauguselt. Mul on kõht tühi. Ma pean tööle minema. Mu pere käib tihti Eestis ja see aitab mul keeletased säilitada. Ma kodus räägin eesti keelt. Tund ei toimu minu koolis. Mu vanemad ei luba tunnis käia. Tahan kohe pärast kooli arvuti mänge mängida. Mul on muud hobid ja treen samal ajal. Mu sõbrad ei käi eesti keele tunnis. Aga ma ei julge tundi minna, sest mu keeletase on niivõrd nõrk. Mu sõbrad on soomlased. Ma ei taha olla eestlane. Manda linnas on 31 põhikooli ja olen praegu neis kõigis 9 aastaga töötanud. Seal on ka 3 gümnaasiumi, kus viimastel aastatel õpetati emakeelena eesti keelt. Olen tänulik oma õpilasele Helen Eriksoole, kes algatas siin gümnaasiumites eesti keele tunnid oma algatusel. See oli tema ja meie noorte kingitus Eesti 100. juubeliks. Sõprusel on nii suur jõud. Ton raskel Soome tulnud aastas arvas viimased 15 aastat Soome parim jõuluvana Kosti Kodiranda. Enne teele asumist tuleb aga mõelda, millest peitub teie jõud, mis teeb teid tugevaks. Mulle on suureks toeks ja abiks mu päkapikud, mu kolleegid, mu sõbrad ja sugulased,
kindlasti mu pere ja lapselapsed. Sel pildil on Vanda 4 eesti keele õpetajat ja kokku meid praegu 5, kes on eluaegses ametis ja tõesti meil on 600 last. Kui inimene tegeleb ellujäämisega, ei suuda ta unistada. Me oleme täna kuulnud ja kuuleme veel kõigi esinejate unistusi. Mõelge hästi suurelt, unistage julgelt ja palju. Ühel uusaasta ööl panime oma õpilastega kirja 100 unistust. 30 esimest tulid mul lihtsalt. 70 juures jäin toppama, kust leian veel 30. Kokku sain neid aga 101. Ja viimasena soovisin, et kõik mu 100 unistust täituksid. See oli aasta, kui hakkasin vietnamlaseks, sest vietnamlased ei ütle kunagi ei. Uskuge, see oli väga põnev aasta, mul tuli suuri ja toredaid projekte, aga vietnamlane on raske olla. Nii et olin rõõmuga aasta hiljem jälle eestlane tagasi. Et mul õpilasi on nii palju, ei saa ma neid kunagi korraga ühele pildile. Teie aitasite mul seda saavutada. See on Eesti kaart, kust on näha meie õpilased, kes on ära tulnud. Minu õpilased on mulle aga nagu lapsed. Nad on kõik, neid on kõik jälle lihtne leida. Küsige ainult, kuidas nad konna ujuvad. Kuidas teie konna ujute? Mina ujun nii nagu õige mulk. Ma näitan. Ja minu lapsed ujuvad kõik. Me kõik unistame. Nii unistavad ka meie noored. Kes väikselt, kes suurelt, aga alati suurelt ja alati Eestist. Nii unistan ka mina. Unistan minna Eestis ülikooli. Räägi mikrofon sisse. Oota siis üks hetk, palun. Kas sa seda laste videot, seda, mis need pildid jooksma hakkavad? Proovime. See tüüb. Otsast peal. Me kõik unistame. Unistame me suurelt või unistame väikeselt. Nii unistavad ka meie noored, aga alati suurelt. Thank you.
kaks. Siin te näete nüüd seda Panta laste videot piltidena, kus Mariliisi õpilased saavad kõik kokku. Tegelikult ei tea meist keegi täpselt, milline on meie tulevik. Aga me saame aimata, milliseid oskused meid edaspidi aitavad. Igal nädalal Vanda 16. koolis ringi liikuva õpetajana on mul endaga kaasas suur võtmekimp. On tulnud aeg jagada võtmed noortele ja soovida neile laia maailma minnes head teed. Mõtleme koos. Maamehe mõistus. Loomus. Ja natuke õnne. Keelte oskus. Eetilisus. Kuulamist oskust on vaja. Ja ka lugemis ja kirjutamis oskus. Nii, ja siis järgmiseks loodame, et need on tehniliste aparatustega kõik. Ja võt, Soomes on loodud üleilma kool, et kõikjal maailmas saaksid Eesti lapsed ja noored Eesti keelt, ehk siis oma emakeelt õppida. Üleilma kooli juht Helja Kirber saab järgnevalt sõna. Teevad kirjalike harjutusi ja nad võivad valida siis need asjade tegemiseks ise selle kõik vajalikud harjutused ära tehtud. Ja osaliselt on see ühe kuu etapp just nimelt sellepärast, et erinevates riikides on erinevale vahaajad ja kõik muu. Et siis jällegi, et meie koolis on ikkagi väga palju seda, et õpilased ise nagu valivad ja otsustavad, millal neil on kõige parem siis õppida ja asjaga tegeleda. No seda on kohaks ole seda nagu niisugust, et tuleme kõik kokku ja näiteks avame õppeaasta või teeme midagi muud. No seda on nagu võimatu korraldada, sellepärast, et sellel õppeaastal on meil õpilasi 28 riigist. Ja niisugust ei saa. No me oleme natuke teinud niisuguseid võib-olla niisugust ülesandeid, et kus siis õpilased, nii nagu e-kursusel on, et oma vahel tutvuvad või oma vahel midagi teevad. Aga nüüd selle suve, mis tuleb, on siis plaanis ilmselt augustis välja pakkuda üks või kaks päeva, kui siis need, kes on Eestis, võivad siis tulla nii õpilased kui vanemateks ole kohtuma õpetajatega ja siis oma vahel ka vaatame, kui palju tuleb kohale. Need aastad on näidanud seda, et maailmas on piisavalt suur hulk Eesti peresid ja Eesti lapsi ja noori, kes tahavad hoida eesti keelt, kes tahavad õppida, kes nagu tahavad selle kaudu olla ka laiemalt Eesti ja Eesti kultuuri. Aga kui ma näen, et on olemas perekonnad ja lapsed, kes nagu on huvitatud sellest ja ma ise olen ka seda näinud Skype-tundide kaudu, kuidas mitte võib-olla nii väga hästi eesti keelt oskava lapse eesti keel on ikkagi väga palju paremaks läinud. See on see, mis nagu annab jõudu ja see, et maailmas on siis inimesed ja noored inimesed, kes on huvitatud keelest ja selle kaudu nagu ka Eesti riikist, Eesti kultuurist.
No ma soovin ikka, et kool areneks, muutuks no, veel suuremaks ja et me suudasime pakkuda siis võib-olla mingisuguseid huvitavaid tegevusi, siis virtuaalseid tegevusi, et nii et, et no, õpilas ka oleks ikka ka huvitav. Ja nagu ma ütlesin, et kahvistel meie kool on siis nüüd kõik need aastad nagu kogu aeg kasvanud, et igal aastal, õppeaastal on kursusi tulnud juurde ja üks võimalus, mida tegelikult ka siis Eesti Haridusteadusministeeriumi inimestega on räägitud, on see, et võib-olla oleks vajadust siis niisuguse e-põhikooli järele, mis tähendab seda, et, et oleks kõigi põhikooliklasside nagu kõik põhiained esindatud, et praegu meil ei ole, praegu meil on eesti keel ja nagu eesti kultuuri ajalooga seotud kursused, et noh, ikka areneda, et noh, see ka, et see info ja teadmine, et on olemas niisugune õppimisvõimalus, jõuaks maailmas nagu võimalikult palju teie. Nii, aga nii, proovime selle eelmise videoga enne uuesti, mis vaatamata jäi, eks? Et see oli video siis Soome Eesti laste ja noorte muredest. Eesti keele tundides ei käida. Mis juhtub siis, kui sulle Eesti laps vastu tuleb? Kuidas te nende teiste õpilastega oma vahel siis suhtlete? No, minu tuleb tavaliselt naer peale, siis ma proovin super ära pitta. Ja see teine, no, teises klassis või käis ka kolmandus mingi paar tundi. Mis tunne sul on temaga soome keeles rääkida? Vahel on mul tuleb naer peale, nagu miks rääkida soome keeles, aga siis vahepeal see ei tundnud nii imelikul. Aga mis tunne sul on olla tunnis täiesti üksinda? Sa oled tihti eesti keele tundides üksinda. Jah, ma ei taa ootama oma korda, kuna saab rääkida, saan lihtsalt rääkida. Mis arvad, mis saab sinu eesti keele õppimisest edasi? Ma tahaksin minna eesti ülikooli. Järgmisel aastal sinu koolis enam eesti keele tunde ei ole. Kuidas sa saad edasi eesti keelt õppida? Mis sellest saab? No, ilmselt, kas ma lähen kõrval kooli? Mis tunne oleks, kui eesti keele tunde sinu nädalas ei oleks enam? Tühi. Sa tunneksid puudust sellest? Tulevikust ja Talsingi kaksik linnast meile Finnest Bay Startup Area projekti juhataja Peter Westerbakka, kes meie kõigi rõõmuks on siia otse Shanghaist jõudnud. Ja.
Yeah, I'm afraid I can't do this in Estonian yet, so promise to kind of like learn a bit of Estonian at some point, but today not ready for that. I could do it in Chinese though, but I think that that would probably be like a bit tough. Yeah, just actually I got back from China. I was in Shanghai and Nanjing, so I landed this morning at 5 a.m. So it was actually great. We had the first slush event ever in Nanjing, so it's this like small city in China with I think 8 million people. So always reminds us of the fact that we here in Finland and Estonia are pretty tiny when we look at like the big picture. But it doesn't stop us from doing some pretty big things. And I think that's always important to keep in mind. So we had very big delegations from both Finland and Estonia at this Slush Nanjing event. So about 3,000 people and many Finns, many Estonians. And I think that that's pretty typical of wherever you go with out of a game making competition that I organized all the way back in 2003. So, you know, long time ago. Hopefully most of you are born by then. But anyway, so 2003 organized a competition to make the best possible mobile multiplayer game. And 2003, this was, of course, when it was way before iPhone and Android, and this was when our friends at Nokia were still making phones. So good old times. But then three young guys, Niklas, Kim and Jarno from Aalto University, they took part in this competition, won the competition. And then after the competition, they came to me and said that, okay, like we're students at Aalto, we won this competition. Now what? What should we do? And I actually have the same advice for you as I had for them. So I told them that, hey, I have always believed in doing what you love to do. And it was very clear that Niklas and the guys loved making games. So why don't you start a company to make games? Because, I mean, that's what you love to do. And that's actually what they did. So they started Rovio in 2003. And then over the following 6 years, they made 51 games. And then in 2009, actually 11th of December 2009, so almost 10 years ago, 52nd game came out, Angry Birds. But what is very good to remember here that Angry Birds started as a student project. So again, if three young guys, you know, in Helsinki, Finland can make Angry Birds, there's no reason why, you know, Tech, then Skype, that was also mentioned in the presentations there, TransferWise, which is now the most valuable fintech startup in all of Europe. And then, of course, we have Taxify, which is now called Bolt. So that's actually like very, very like amazing if you think about it. I mean, it's a massive success. And it just again shows that even small nations can punch way above, you know, our weight. So I think that's something that's very important to keep in mind. But yeah, with Angry Birds, what then happened was that we made that the fastest growing consumer brand ever. And I always say that, you know, it was easy for us because, I mean, Finnish people, everybody knows that we're the best marketeers on the planet. And then all the Estonians and Finnish people laugh and say that, yeah, right. But in the rest of the world, they just, you know, like take note that, okay, best marketeers on the planet. And, you know, they just take that for granted. And actually, it's not always true, but we've achieved, you know, a bit of success. So so we shouldn't be like too modest about it. Then I actually got that question now in China as well. And I always answer it not only with the best marketeers on the planet, but I say that, okay, you know, being from Finland, and actually the same applies for Estonia, that everybody should know that we all know how to walk on water. And then people are always looking at me like, what do you mean? Walking on water, that's like pretty difficult. But I mean, it's not that easy, but we can like learn how to do that. And then I was actually in, it was in Tartu actually. Visited a local like international school, kindergarten. And I shared the same story with a bit, you know, like younger kids. And then I said this thing about walking on water, and immediately one of the girls, she must be like, I don't know, 3 or 4, said, yeah, of course, it's easy, it's frozen. And then I said, exactly. And that's, I think, great example, because it's always the
younger kids, and then, you know, when school hasn't taken like all the creativity and initiative out of you, so then you still can like kind of like think for yourself. But yeah, anyway, so so I think that was but that's what I always say, that many things in life, they seem to be very difficult, you know, like 100 million downloads, walking on water, but then there typically is a way. And after you figure it out, it's easy. And I think that it seems like Estonia has figured out how to create unicorn companies, because you already created four. So now you're like on a roll, and I think there's going to be many, many more. And I think that's a great, great example of what's possible. Yeah, then I guess I was supposed to talk a little bit about like the tunnel that I'm working on as well. So I'll give a quick update on that. So we're making very good progress. We've been working on now 3 years. And funding, we have basically that got that together. So like 15 billion for making this tunnel happen. And then we're now working on the environmental impact assessment here in Finland. So that should be completed. So that means that we can complete the physical construction of the tunnel in about 2 years. And then putting all the like rail and technology in place. So we'll have like airport to airport. So the Helsinki-Vantaa airport here, and then going to Ylemiste in Tallinn, and two stations in between. So then that's about 100 kilometers of tunnel, and we'll have the first trains running the 24th of December 24. So pretty aggressive like timeline. But again, just like, you know, walking on water, it might sound impossible at first, but once you've done it, it's actually not that difficult. And we were visiting actually your Prime Minister Jyri Ratas earlier this year. So that was actually during the previous government. And then we had with us some of the investors, and we also had China Railway Engineering Company, so a potential like construction partner. It's the biggest construction company on the planet. They have 300,000 employees, 120 billion, I think it was, in turnover. So they're 57th on the Fortune 500 list. So we had President Chen from CREC with us. And then economic advisor to your prime minister asked that, isn't this like very ambitious, you know, timeline that you're expecting to have the trains running, you know, 24th of December 24. And just as I started with, you know, a bit of a China example, I'll finish with that. So then Mr. Or President Chen from CREC said that, yes, it's very ambitious, you know, that you're planning to build 103 kilometers of tunnel between Helsinki and Tallinn in just like 5 years. But on the other hand, so who wants the mic? Tere lõunast. Ma esmalt tahaks öelda seda, et nende noorte jaoks siin on olnud tänane paar tundi kõige piinlikum moment nende elus, sest et nad tõesti nii väga üritasid. Aga nagu ikka, siis tehnika veab alt, segadused veab alt ja nii edasi. Aga see on tõepoolest olnud nende esimene üritus, nii et ma loodan, et annate selle neile andeks. Aga miks mina siia ette tulin seisma on sellepärast, et see mitte ei ole ainult tulevikuseminaar ja eestlusest seminaar, vaid tegelikult see seminaar on ka esimene osa meie noorte kongressist, mis teadupärast oma kulminatsiooni saab Tartus, kuid alguse saab täna siit. Ja et võibolla natukene kiiresti, kuna meil väga palju aega ei ole, siis tutvustada, mis selle mõte üldse on, ongi see, et kuna meil on harukordne võimalus nii paljudest erinevatest riikidest noori ühte kohta kokku saada, siis on arvatavasti mõistlik, kui nad omavahel natukene ka nõu peavad ja arutavad, kuidas siis seda Eesti asja edasi ajada. Ja mul on siin kõrval üks selline tore vahva asi nagu Catchbox. Ma loodan, et see töötab, me kohe saame teada. Kas selle võiks tööle saada? Nii. Jah, nüüd töötab väga. Ehk siis selle Catchboxi eesmärk on see, et kui mina olen oma monoloogi siin ees lõpetanud, siis ma annan sõna võimalikult ruttu üle teile endile, eelkõige siis noorte, et saaksid rääkida need asjatundjad, kes reaalselt asjadest jäävad, ehk siis väliseestlased ise. Aga enne veel, kui me selle vooru avame, siis ikkagi ühe stampküsimuse tahaks esitada, kuna see võimalus praegu on olemas, ikkagi meil esireas istuvale ministrile. Et teadupärast
Te olete sellises rollis, kus ma ei tea, kas te veel olete jõudnud, aga arvatavasti kui veel ei ole jõudnud, siis arvatavasti jõuate veel hästi palju. Käia välismaal ja tutvustada seda kultuuri, rahvast ja nii edasi. Ja ütleme, et kui nüüd teie peaksite kuidagi lühidalt kokku võtma selle, mis asi see eestlus siis on või kui ütleme, et kui teil on kohtumine, ma ei tea, Angela Merkeliga, siis kuidas te suudaksite minuti jooksul selgeks teha, mis asi on eestlus ja kes asjad need seal Ida-Euroopas on? Kas oli soovi, et ma kohe vastaks, eks ole? Nüüd Angela Merkelile, mida nüüd öelda. Ma kõigepealt ütlen seda, mis mulle endale siin saalis väga hingeleks. Ja see oli põlvkondade vaheline side. Mul tulid pisarad silma, kui lapselaps ei saa vanaemal käest kinni hoida ja kui vanaema ei saa lapselapsel käest kinni hoida. See oli väga liigutav. Et tegelikult võiks ju ka Merkelile seda öelda, et eestlased on kogu maailmas selle väikese rahva saadikud. Esindavad väikest Eestit. Eestlaste rahva arv on väike, 1,3 miljonit. Ja tegelikult me oleme need, kes hoiame ikka üle Eesti kokku. Ja meie vanavanemad tahavad oma lastel käest kinni hoida ja lapselapsed vanavanematel üle Eesti. Aitäh. Nii, nüüd... Eesti meelsust ei saa eriti ilma eesti keelsuseta. Väga hea, Juku väljendale järgmine ohver, kellele sa selle viskad, et ta saaks täpselt seda sama asja vastata. Karl. Aitäh, Juku. Aitäh. Et sama küsimus vist, et... Jah. Kes see eestlane on või mis ta on või mis on eestlus? Eesti keel koos tunne südames, et oled eestlane. Et iga päev liigud ja sinu mõtted ja tegud. Eesti on alati seal kuskil sinu mõttesfääris ja mõjutab sinu igapäevaseid otsuseid ja tegusi. Ja ükskõik, kus sa oled kas Eestis, välismaal, siin Helsingis, kas või Hiinas, Ukrainas, pole tähtis peasid. Eesti on sinu mõttesfääris ja pruugid keelt rääkida nii hästi kui saad. Nii, järgmine. Viska kellelegi ma nii kaua küsin uue küsimuse siis, et Juku tõi välja siin selle, et eestlane on inimene, kes oskab eesti keelt. Mind hakkas see kohe huvitama, et kas kui inimene ei oska eesti keelt, aga tal on näiteks Eesti kodakondsus või ta... väga armastab Eesti maad, rahvast, kultuuri. Kas see teeb temast vähem eestlase või kas see tähendab seda, et ta üldse eestlane ei olegi? Sa pole kellelegi visanud viska. Näe, seal taga on üks. Jah, võite käe püsti tõsta, kui te tõtta vastata. Nii, aitäh. Ma arvan, et see on natuke ohtlik. Kui meie siin ütleme, vaatame... Kui mina vähemalt vaatan, mis meil toimub ühiskonnas, mis meil toimub riigis ühiskonnas, siis just kui mulle on jäänud selline tunne, et see, et väliseestlane on välismaal, see ei ole otse kui patt, aga samas oleks palju parem meel, kui ta oleks siin kodumaal tagasi või vähemasti käigu õppigu ära ja siis tulgu tagasi majandust kasvatama. Võibolla see on jah natukene üle pakutud, aga ütleme üldsõnaliselt selline mulje on jäänud ja siit ka nagu küsimus, et kas tegelikuses siis kui me võtleme selle arusaama, et eestlus just kui peaks olema Eestis või ideaalpildis Eestis, kas siis selle laadsed üritused, kus me proovime eestlust arendada mujal riikides, proovime, ma ei tea, seda kultuuri tutvustada ja nii edasi, kas siis tegelikult sellel ei ole kas mõtet või vastupidi on see tegelikult hoopis karuteene meile kui terviklikule ühiskonnale, et me kuidagi moodi viime seda eestlust kuskile välja ja enda riigis sees sellega ei tegelegi. Raske küsimus, aga ma loodan, et siit on huvitaid vastuseid. Nii, siin on üks. Vaatame, kas ulatub välja või mitte. See voli. Esialgu ütleks, et nii palju kui ma olen näinud teisi rohkem, otsin rohkem materjali Eesti kohta ja ma tunnen võibolla rohkem, et ma olen eestlane, kui ma seda Eestis tehes tundsin. Sa tõid sisse selle kogukondade küsimuse, et sa oled näinud teisi ka, et
kas saab siis niimoodi öelda, et Eesti kogukond on kuidagi moodi erilisem või teistsugusem või oleme me lihtsalt ka üks kogukond, kes eksisteerib täpselt nii nagu ta eksisteerib, tal on oma mingisugused väiksed veidrused, aga üldjoontes on sama asi? No sellel on raske mul vastata, sest minu jaoks on muidugi Eesti kogukond eriline, aga ma arvan, et see oleneb iga kogukonna tegemistest ja tema suundadest, ootustest, eesmärkidest, aga ma arvan, et ja see oleneb. Minu jaoks on muidugi, jah, Eesti on ikka parim. Aitäh. Ma igaks üks ütlen, et eriarvamused on nagu väga tere tulnud, et siis läheb debatt ka käima. Nii et onke kohe käega märku, kui te tahate. Aga ma hakkasin siia tulles mõtlema, et võibolla lihtsalt jah, arvatavasti, kui inimene võtab sellisest festivalist osa, siis arvatavasti tal on mingisugune keskmisest võibolla tugevam side või mingisugune selline suur huvi. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et võibolla me lihtsalt oleme kokku kogunenud sellised, noh, naiivsed inimesed. Et me tõepoolest arvame, et eestlust ongi võimalik pikaajaliselt kuskil konkreetses riigis hoida, seda arendades ja nii edasi, aga võibolla tegelikusest me ei peaks küll sellega tegelema, vaid me peaksime kogu seda eestluse küsimust, et ma kui... Kuna mina tulin Eesti väga väiksena, siis kui ma olin alles nii väike, et ma ei suudnud ise enda otsuseid teha, seega ma olen üles kasvanud Rootsis. Ma olen üles kasvanud peres, kus eesti keelt hoiti. Ja ma arvan, et see on teinud minust ikkagi eestlase, ja see on meie viis hoida meie eestlust alles siis, kui kas meil ei ole võimalust minna, me ei taha minna või me lihtsalt oleme eestlased edasi isegi siis, kui me oleme välismaal ja see ei ole nagu, see ei ole vale eestlus, see on lihtsalt eestlus välismaal. Seal tagarjas oli vist ka üks soov, jah? Et kindlasti tasub organiseeritult eestlust välismaal hoida. See, et nii-öelda orgaaniliselt kasvab või kaob, ei ole hea, sest näiteks aias jätad rohud kasvama, siis sellest tuleb midagi, aga see on kaugel võibolla sellest, mis sa tahad. Inimesed suudavad kujundada oma ümbrust, oma eestlust ja peaks ka, et saada tulemusi, mis toovad neile rõõmu. Sa korraks teid välja selle, et sul ei ole olnud valikut. Aga teeme nüüd, sul ka ei ole, jah. Aga teeme nüüd korraks, et kui kõigil on nüüd valik, ehk siis homne päev kolid Eestis, siis tõske käed, kes automaat. Ma arvan, et eestlust on vaja ka neile, kes me oleme otsustanud välismaal elada, kellel on olnud valik. Et mina tunnen, et mul on seda vaja, sest et minu juured on Eestis. Minu lapsepõlv on Eestis veedetud ja ka hiljemad aastad, et see, et ma välismaal olen, ei tähenda seda, et ma ei ole eestlane või et Eesti tähendab minu jaoks mingil määral midagi vähemat. Et ma leian, et ma olen väga eestlane elades välismaal. Et see, et ma otsustan elada välismaal, ei tähenda seda, et Eesti tegemised või eestlus oleks mulle mingil määral vähem tähtis. Võib olla vastu pidi, et miks üks valik peaks tähendama, et eestlus on paremini esindatud või et Eesti tähendab mulle rohkem ja teine valik peaks tähendama vastu pidist, et need asjad ei ole nii must valged, arvan ma. Et sinuga samamoodi, mina kolisin Eestist ära 4 aastat tagasi ja mõtlen samamoodi, et ma olen Rootsis olles tunnen ennast palju rohkem, et ma olen seotud Eestiga ja teen rohkem asju nii-öelda Eestiga seotud, kui ma tegin Eestis. Ja sina vist mõtlesid ka, et nagu kas eestlased teevad Eestis vähem nii-öelda nagu kultuuri mõttes kui nii-öelda välismaal. Ja mina tunnen seda ja sina vist tunned ka seda. Ja. Selge, ma võtan seda kui märkust, ma proovin ennast parandada. Provokatiivse alatooniga küsimus, aga lihtsalt hakkades mõtlema, et eile meil tekis ka arutelu näiteks Jukuga, et mina ütlesin, et ma ei saa aru, kuidas sa seda keedu kartulit suudad süüa, et see on nii maga asi.
aga siis sealt tuli kohe ei , aga näiteks Kanadas on palju halvemad kartulid . aga see kuidagimoodi minu jaoks ei muutnud fakti , et see kartul on endiselt mage . et kas ütleme , et selline võib-olla , kas see mingisugune koduigatsus või see tugevam side või see hetkeside , kas see on , on see mingisugune indikaator , mis kuidagi neid selliseid standardseid nii-öelda Eesti asju kuidagi paremini tõstab esile või aitab kinnistada . jah , Juku . no vastus on lihtne , Kanadas on kartulid halvemad kui Eestis minu arust ja sealiha ka halvem . Kanadas on loomaliha palju parem ja piim ka halvem ja igasugused asjad on erinevad , aga Eestis on palju mugavam kartuleid süüa , nii et seal söön palju rohkem , aga muidugi toidu mõttes , et Eesti toitu süüa Kanadas või Torontos ja meil on Eesti , no Eesti restoran ja Eesti kokk Ülle , mis see on , Veltmann . Ülle Veltmann teeb väga häid pirukaid ja igasugusi toitu ja verivorste . ja see on traditsiooni küsimus ja kui oled , kui identifitseerud mingi rahvaga , siis on traditsioonid ja hea küll , mulle maitsevad verivorstid väga hästi , aga samas on see huvitav asi , et ka šokolaad . jah , ja selle ma võtan , see on selline hinnaline asi , seda ma iga päev ei söö . aga kui ma tunnen , et ka minu peas lähevad juuksed krussi ja on keeruline , sest alati alustamine kuskil uues riigis on keeruline . hoolimata sellest , et te võite arvata , et saatkonnatöö on ju meelakkumine ja hästi lihtne . aga tegelikult tuleb ju kõik see endal , see kohanemine üle elada  ja siis on see üks tükike muetumendat kalevi šokolaadi , see päästehetk . see on see lapsepõlve maitse , see on see tunne , et ma tean jälle , kes ma olen . noh , kartul kartuliks on ju , sellest me praegu teiega räägime , aga vot igalühel on mingi asi , mis teeb ta sellel hetkel , viib tagasi jalad sinna Eestisse , ükskõik kus sa füüsiliselt sellel hetkel oled . Me peame hakkama vaikselt otsi kokku tõmbama , aga ma tahaks veel tuua selle eilse populaarse teema , see silla ehitamine erinevate , kas kogukondade , rahvuste , riikide vahel . ja ma tahaks , et te võib-olla jagaksite natukene oma kogemust selles mõttes , et kas teie tunnete ennast kui sillana mingisuguste ühiskondade vahel . Kas te tunnete ennast kui , ma ei tea , Eesti esindaja kuskil , sest et eile seal , ma ei tea , miks see söögilaud nüüd nii populaarne on , eile seal tekkis täpselt samamoodi jälle , ma nägin musta leiba laua peal . ja siis mul tuli nagu meelde , et loomulikult ilmselgelt must leib on eestlaste seas nagu päriselt ka väga populaarne . aga samas , kui vaadata müüginumbreid , siis . seda ma ei saa igal pool välismaal , nii et kui ma tulen Eestisse , siis . Soome šokolaad tundubki nagu Eesti šokolaad . et noh , kas see nagu vastab küsimusele ? ei , mina ei ütle , kommenteeri midagi , nii , siin on järgmine . on see , jah , tuli meelde lihtsalt sellest leivast ja sõltub ka sellesse , et näiteks Fazer teeb musta leiba . see Fazeri tehased on levinud Soomest Tallinnasse ja vist on mujal ka kui ainult Tallinnas . et nagu see on , noh . Nende šokolaadi ja nendega , et mingisugune selline ühendumine teiste kultuuridega käib . et märkasin , et oli ka poes oli midagi , mis on see Tonis või mis on kuskilt Hollandis viimati nägin . et tooteid , mida on kuskil mujal maal söönud , leidub siit ka , et see on kui ma mingisugust aru sain või kui te saite üldse aru ? Samamoodi ma olen nüüd näinud , kui ma käisin hiljuti Eestis , siis olin Rimis , sadama Rimis ja ostsime ka Eesti head paremad kaasa ja siis seal olid Rootsist IKA tooted Rimis Eestis müügil . et seal on ka see sild näha . rääkides nagu sildadest ja toitudest , siis meil on näiteks Iirimaa niimoodi , et meil ei ole saadaval tead Eesti kohukesi . Ma mõtlesin tegelikult tükk aega , kas ma mainin ära kohukesed , aga see tuli sealt õnneks . meil Soomes on väga populaarsed Saaremaa kohukesed ja üks väga õnnelikest hetkedest , mis mind Soomes tabas ,
oli see, et kui ma nägin S-marketis või K-marketis, ma nägin Saaremaa kookesi, siis ma ütlen, elu tundus ikka palju ilusam. Nii, siis oli siin. Minuga on Eesti toidul on olnud alati selline asi, et ma, kui ma olen Eestis, siis ma saan Eesti toitu. Ja siis ma saan seda kõige kõrgemini hinnata, sellepärast, et ma ei saa seda Rootsis iga päev. Ja seega ma tavaliselt ei osta endale Eestist kaasa, kui ma käin. Niimoodi, et ma sööksin seda kodus nii tihti. Just sellepärast, et sellel on üks eriline võlu, kui ma saan seda harva just siis, kui ma olen Eestis. Sellepärast, et see teeb just terve selle Eesti reisi ja selle Eesti toidupoodi minemise nii eriliseks, et mu Eesti sõbrad vaatavad mind kuidagi väga kahtlaselt. Ma olen rivisse, siis see mul nägu on suur naeratus. Ja, et see on nagu toidu ja toidus on nagu see just see võlu, et see võib olla, see ei pea olema sama asi, aga sellel võib olla see tunne, mida saab just võib olla Eesti toiti, Eesti tunde. Ja viimasena siis võtame sealt töökommentaari. Ma ütlen siis lõpulause lühidalt ja mitte midagi toiduga seotult, et sildades rääkides, et mina olen tunnud sellest ajast saadik, kui ma Eestist ära tulin, et ma olen alati olnud nagu sild. Siis ka noortekongressil neid teemasid arendame edasi, aga tegelikkuses teile on saadetud ka minu teada ühed teisid, mis räägivad ka teistest teemadest, tehnoloogiast, kultuurist, teadusest ja nii edasi. Et ma soovitan mõelge ka nende peale, natukene on veel noortekongressini aega, et siis me saame juba rääkida täpsemalt sellest, et mis on teie tuleviku visioon ja nägemus selles osas, kuidas väliseestlus, kui selline üldse peaks eksisteerima olema, ja kindlasti ei ole selle arutelu mõte lihtsalt ka see, et need mõtted kirja või tähendab lihtsalt kirja saada, vaid nagu ma olen aru saanud, siis noorte toimkonnal on mingisugused tulevased mõtted selles osas juba ka olemas. Aga tehke endale üks suur aplaus. Aitäh! Aga jah, me veel siis meie kõige kaugemaid tuleviku inimesi, lapsi. Kuuleme nüüd järgmise Helsingi ja Vanda kõige pisematele. Ehk anname sõna Helsingi ja Vanda kõige pisematele eestlastele ja Helsingi Anni laste juhatajale Annika Madissonile. Tere kõigile, minu poolt ka. Aga alustuseks ennem, kui ma hakkan lastajast rääkima, siis väikeses kohas elades käisime naabrinaisega tihti õhtuti tervisekõndi tegemas. Ja sügisel jälle, kui me seal kõndisime, lendas meie peades täitsa madalalt üle 3-4 toone kurge. Naljatasime ja unistasime, et no nii järgmisel aastal oleme lastega siin jalutamas. Ja nii ta läkski. Aasta pärast olime mõlemad pereinimesed, mõlemal olid lapsed ja jalutasimegi seal. Paar aastat hiljem veel leidsin selle vana märkmiku, kuhu ma olin kirja pannud sellel kuupäeval, kui me jalutasime ja kui toonekured meist üle peade lendasid, toonekured lendasid üle meie peade. Ja uskuge või mitte. Kuupäevaks, kuhu ma olin selle kirjutanud, oli 27. september. Ja täpselt 9 kuud hiljem, 27. juuni, sain ma imelise printsessi emaks. Jälle üks unistus täitus. Kes ütles, et kured lapsi ei too? Toovad küll. Unistusi on väiksemaid ja suuremaid. Ühel hetkel tekkis unistus oma lasteaed. Julgesin unistada suurelt ja siin ma olen. 2012, 1. oktoobril astusid esimesed lapsed üle lasteaia ukse. Hetkel käib Anni lasteaias 60 last. Tähel. Olen õnnelik, et mul on toetav ja armastav abikaasa, kellega aitame vastastikku oma unistusi ellu viia. Mul on 5 tublit, toredat, aktiivset last
keda õhutame unistama ja selle nimel vaeva ja tööd tegema ja vaeva nägema, et neid unistusi ellu viia. Olen õnnelik, et mul on unistuste töö. Tänu sellele võin öelda, et minu töö on minu harrastus ja puhkus. Minu harrastus on minu töö ja puhkus ja minu puhkus on minu harrastus ja töö. Ja siin kohal mul on sükkane hea meel meenutada Anton Hansen Tammsaare tsitaati: tee tööd, näe vaeva, siis tuleb ka armastus. Ja mille tänapäevastas tegelikult Monika Siimets Eesti filmiauhindade kaalal öeldes: tee tööd armastusega, siis pole vaeva. Head siinviibijad, julgegem unistada ja julgegem unistada suurelt. Ja unistamise juures on kõige tähtsam sellesse unistusse uskumine. Siis see unistus ka täitub ja saab tõeks. Ja nüüd on üks väike filmike. Ja lõpetuseks tahan öelda, et mul oli hea meel kuulata teie arutlust siin, et tundub, et te olete täiesti õigetel radadel. Ja tahtsin öelda, et armsad noordelegaadid ja kõik noored, teised noored ka siin saalis, teie olete eeskujuks oma elukohamaal lastele, noortele, sõpradele, tuttavatele. Õppigem, säilitagem, hoidkem eesti keelt ja kultuuri. Kõigile lastevanematele, kes siin on, teie olete need, kes annate oma suhtumisega eeskuju oma lastele eesti keele ja kultuuri hoidmisel, õppimisel, säilitamisel. Õpetajated, teie annate oma eeskuju ja entusiasmiga eesti keele ja kultuuri õppimisele, hoidmisele ja säilitamisele eesmärgi. Eesti riik, teie annate oma toetusega meile jõudu hoida pea püsti ja tegeleda sellega, mis meile südamelähedane eesti keele ja kultuuri hoidmisel, õpetamisel ja säilitamisel. Aitäh! Mina
need seinad on erisugused. See, kuna Eesti on väiksem maa kui Soome, ka olnud on väiksem maa. Kui see on vähem? Keel. Ma olen vanema juures ja jalutan ja sõpradega ja... Kõike toredat. Ei liivaga siis olnud. Mingi vanema juures kogu aeg käinu mingi kogu aeg emmega mängimas. Nii hea tunne, et ma rõõmustan kohe teil vanaemale kalli. Olen kõrvase sõpradega. Mulle meeldib jooludel teha lumememmi ja kirgutada. Ja suvel meeldib rannas käia ujumas. Paha ja... Kurb ja paha. Ja sellepärast teil on termoniks soomlasi eestiklasi nii vähe. Imelik. Natuke kurb. Sest siis ei räägi kõik eesti keel. Mul on siin tore, mul on Eestis tore, nii et mul ei ole väga vahe, kui ma olen Eestis või Soomas. Kõike kartulisalatid ja neid. Iga toidub maitsevad, mida vanema teeb. Et pääse ta Eestisse. Siks siin ma saan olla vanema juurtes rohkem. Aga see oleks tore, et ma saaksin lihtsalt vanema juures elada. Iga päev saaks uus kõige. Ma ütlesin emmele, et ma tahan Eesti elama minna vanema. Ja teeme siis teate enne lõppu. Me võiksime siis tervitada kõiki üle ilma noori eestlasi nii siin saalis kui ka siis veebi kaudu. Ja teeme siis nende ja meie endi auks ühe hästi suure aplausi. Ja me täname, et te tulite Helsingi noorte ja tuleviku seminaarile. Ja ilusat Esto festivali jätku siis meile ja teile kõigile. Ja, aitäh! Siis järgmine. See oli täis, seal oli mu vanad.